nach raibh suí anseo níos luaithe, ba mhaith liom ar tús an malte a chur in aithne daoibh. Paul Penrose atá againn anseo, in aithne againn air mar Colm as Ros na Rún. Cuirigí fáilte mhór roimhe. Now, tá dráma againn an iarraidh seo, Rith an Eallaigh as Baile Dhún na nGall, Gaelscoil na gCeithre Máistir, agus tá dráma acu darb ainm Cóisir sa Scoil agus tá sé scríofa agus léirithe ag Máirín de Búrca. So cuirigí fáilte mhór roimhe, Gaelscoil na gCeithre Máistir. Cóisir sa scoil. Is buíle Uailtín agus Ruairí a bhí ann. Bhí na páistí i seomra 4 B ar bís le buíle Uailtín a shealbhú, ach ní raibh an chuma sin i seomra 4 A do Ruairí. Ní raibh bata ba lú ná maisiúchán ar bith sa seomra eile. Bhí an meas agam ag an gcladaigh ag amharc ar na páistí dhá bhá as feiceáil. Cad é 806 roinnt ar 64? Máistir gum. Is bréagla Ruairí atá ann. Cén fáth nach féidir linn cóisir a bheith againn cosúil leis an rang eile? Nó bata a chur suas. Nó amhrán a chanadh. Níor éist. Níor éist an máistir leis na páistí, lean sé ar aghaidh leis an obair. Gasta, a pháistí! Gasta, a pháistí, 806 roinnt ar 64. 14, An féidir linn bronntanas a mhalartú sa rang inniu? Diosca a Leacaín. Stad ag dul suas suí síos codladh 14 tar a ansa anois Ruairí. Cad é 576 roinnt ar 72? Bhí Ruairí, nár dúirt focal riamh sa rang, ag stánadh ar a deasc. Is é 8 an freagra. Sin aois Ruairí inniu, a mháistir. Lá breithe sona duit! Lá breithe sona duit! Ara Auntie, Ach, inseoidh mé daoibh cad smaoiním faoin chóisir breithe. muid an mhí isteach. Beidh sé an cóisir breithlá is fearr ariamh. Arsa Gráinne go geal. Sure, bhí mé ag ceol ar siúl. Is aoibhinn go siúd. Agus thóg mé hataí speisialta liom. Arsa Réiltín le loinnir ina súil. Tá sibh iontach ar fad. Ó is breá liom nuair a bhíonn muid ag ceiliúradh cóisir sa rang céile. Gach duine éist. Thosaigh an Gorta Mór sa bhliain 1842 agus lean sé ar aghaidh chuig 1843. An bhfaca sibh nach bhfuil aon mhaise ina seomra Mháistir Grumm do Ruairí Níl bocht? bia deas ann. Níl blúin ann fiú. Níl ceol ann. Anois agus mé ag smaoineamh air, tá an ceart agat. Is mór an trua é do Ruairí, na leanaí bochta eile agus don Mháistir Grumm. Anois bhí cuma bolg i seomra Cathal B. Hey, tá smaoineamh agam. Tabharfaidh muid cuireadh do seomra Cathal A ag ár cóisir do Réiltín. Sé, sé, smaoineamh iontach! Ach cad faoi muna dtiocfaidh siad? Sé pointe maith, ní ligfidh an Máistir Grumm do roinnt cairde a dhéanamh fiú. Bhí gach duine buanach arís. Bhéarfaidh muid an cóisir chucu mar sin. Sé, sé, hooray! An lá dár gcionn nuair a bhí an Máistir Grumm ar tí labhairt ar chulaith eacnamaíochta na hÉireann bhí cnag ar dhoras seomra 4A. Is rang Mistress Eva atá ann. Tá siad ag déanamh líne. Tá a lámha lán le maisiúcháin, bronntanais, milseáin agus níos mó. Seasann Máistreas Eva ag ceann na líne agus cáca breithlá mór aici. Cóisir breithlá iontach atá ann a Mháistir Grumm. Arsa Gráinne go geal. Thug muid an cóisir chugaibh. Arsa Réiltín le loinnir ina súil. Thug an cóisir chugainn bhuel fíorchla eile dear groceries níl aon cóisirí anois Cathal agus Marc amach. Idir an dá linn, thagann na páistí go léir ó seomra Cathal B isteach sa seomra ranga. Tosaíonn Gráinne agus Aoibhinn ag crochadh maisiúchán. Cuireann Réiltín hataí spraoi le gach duine, agus cuireann Cathal agus Aoibhinn bia agus milseáin amach. Téann amach anseo agus ansiúd ag cuartú ar ag béiceadh Siú! Siú! Ní bheidh cóisir anseo! Agus é fríd a chéile buaileann sé isteach ar Ruairí, a thiteann ar a thóin le torann beag. D'éirigh gach duine ciúin agus iad ag amharc ar Ruairí. Ansin dúirt Ruairí nach dúirt focal riamh. Sé focal. Mar my organiser girl ansin d'éirigh Ruairí ina sheasamh, shiúil sé anonn go dtí a deasc agus thóg sé bronntanas amach. Seo duit, bhronn mé bronntanas seo, ach ba mhaith liom a thabhairt duit a mháistir. Huh? Anseo, anseo, anseo domsa? Dúirt sí nach féidir bronntanas a thabhairt dá chéile. Ní dúirt sí riamh nach féidir a bronntanas a thabhairt a thabhairt duit. Bronntanas domsa? Ach níor thug aon duine bronntanas dom riamh roimhe seo riamh. Ar aghaidh leat, a Mháistir Grumm, oscail é! Sé, oscail é! Oscail é! Murlaí! Bhí mé i gcónaí ag iarraidh murlaí oirthear na murlaí difriúil. Cé go raibh sé ceaptha as maidhc bhí sé fíor. Ní bhfuair an bronntanas roimhe seo. Níor bhain an tuismitheoir triail ar bith nuair a bhí sé ag fás aníos.